Selamat siang, selamat pagi ya. Mau bikin tahu isi pedas ayam suwir itu. Ini ayamnya udah direbus, udah diiris-iris kayak gini tuh, lihat. Jangan lupa pakai sarung tangan. Terus ini kemiri, bumbunya ya. Kemiri, bawang putih, bawang merah, cabe. Ya, tuh. Wah, nih mau dicopor dulu sih bawang putih sama kemiri sama cabenya, sama bawang putih sama bawang merahnya. Lanjut kalau udah matang semua. Kalau untuk bumbunya pakai kaldu jamur sama garam sama gula sedikit, biar ada manis-manisnya, biar ada gurih-gurihnya, biar enak lah. Gitu. Ini ya.